hey ijani kudala yabanala element yobutamthura mos. I understand ncam nakwezinto ze-Valentines. Usukuphabathe kuyothengela umuntu ii-flowers fondini kwaba lo mthandazo bethu ufonini wasikayifake emntwini le-wine ayingicancishele ngamanzi akhiwe nge-empty lesavana itshelo nonsense ingekapheli ne-2 days. Andiqondi nabo noma bayazi-understand ii-flowers qha seyi-peer pressure nje abavane ivumba lezo flower mos because bane-sinus. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Imagine for nkukusiswa mdala bexhewukazi elina-30 something ebe-expecte i-boat cruise ngalantsula inemali ejecresida eyarayithwa off ngo-2006 uqumbe umagumza ngoku nasemsebenzini endlini usawuta nabantwana because kaloku ujola nesimenxe sikatamthura oko laa nto ibimbethe ngo-happy v-day monday izambona ekuseni saturday ngokwinxile isinya ikhala ngo-I miss you because kaloku utamthura naye ijani ekugqibeleni akazulala engatyanga. But ke wethu guys usemhlabeni apha man yazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo man yo andiko perfect mna kuqala apha esijolweni.